Yng Ngorffennaf 2010, fe darwyd Pakistan gan y monsŵn gweitha ers 80 o flynyddoedd. Fe achoswyd llifogydd ar hyd a lled y wlad, gyda dros 20 miliwn o bobl yn cael ei heffeithio. Dyma yw argyfwng dynol mwyaf y ganrif hon. Yn yr ymgyrch rhyngwladol i gynorthwyo pobl y wlad, mae elusen Oxfam wedi chwarae rhan allweddol. Dewiswyd Luned Jones, swyddog cyfathrebu Oxfam yng Nghymru, i fynd i Pakistan i helpu gyda'r ymdrechion. Dwi erioed wedi cael profiad tebyg i hyn o'r blaen a mynd i ardal sy'n yn wynebu argyfwng, felly mi fydd yn brofiad hollol newydd. Wedi bod i lefydd eraill sy'n dlawd iawn, ond mae'n mynd i rhywle sy'n newydd brofi argyfradd mor erchyll a hyn yn mynd i fod yn rhywbeth. Mae'n anodd iawn paratoi ar gyfer, fi'n credu, does dim modd dychmygu pa fath o bethau falle fydd yn wynebu i. Mae'n mynd i fod yn anodd siŵr o fod ysgaru teimladau ac emosiwn gyda yr hyn reality sefyllfa. Ond fi'n credu falle bod rhaid gwneud hynny ar un lefel er mwyn sicrhau bod fi'n gallu gwneud yn waith i gorau phosib a helpu wedyn i pobl yn y pen draw. Prifddinas Pakistan yw Islamabad. Hon yw canolfan mwynyddol a gwleidyddol y wlad, lle mae'r rhan fwyaf o bolisi y busnes a chymdeithasol y wlad yn cael ei cynllunio. Dyw hi ddim yn debyg i unrhyw le arall ym Pakistan. Mae'n fwy trefnus a thawel na gweddill y wlad. A dyma man cychwyn Luned ar ei thaith bersonol a phroffesiynol. Diwedd y diwrnod cyntaf yn Islamabad, nid y diwrnod cyntaf y waith, really, achos gyreiddes i am ryw 9 gloch bore yma, credu. Mae'n bron yn 7 gloch y nos fan hyn nawr. Wedi cael briefing diogelwch trylwyr iawn a lot fawr o bwysleisio bod gymaint sy'n eisiau stico i'r rheolau a bod rhaid cael caniatad cyn neud unrhyw beth i fynd i unrhyw le ag ati. Felly mae'r diogelwch yn brif blaenoriaeth i Oxfam yma. Dwi'n siŵr bod y staff i gyd yn saff yn amlwg yw beth maen nhw eisiau edrych ar ei olau. Beth chi'n clywed fan yna. Mae yr alwad i weddio nawr. Tua 4 i diwrnod yw achos mae'n gyfnod Ramadan, so 5 gweddi y dydd. Edrych ymlaen i gael noswaith hir a da o gysg. Fel fi'n gallu dechrau bore fori, gwaith yn dechrau mor 7:30 bore fori, a mynd amdani wedyn ni, deall beth, pwy, pryd dwi'n gofio siarad i bobl. A band ar cart i fe wedyn ni. Am sawl rheswm mae Oxfam yn awyddus i gadw proffil isel. Mae'n bwysig ar bob lefel i dderbyn a mabwysiadu arferion a gofynion diwylliannol y bobl. I fenywod yn enwedig, mae gwisgo dillad llac traddodiadol yn hanfodol. Ond mae yna beryglon cyson yno. Wel, ni wedi cael adroddiadau heddi bod ffrwydriadau wedi bod yn Lahore, suicide bombs wedi bod fyna, bod rhyw 90 o bobl wedi cael eu lladd, 200 wedi cael eu nafu. Ni'n cael neges destun bob tro mae rhywbeth yn digwydd. Pina sy'n rhaid bod fe jyst yn Islamabad, mae lle mae bod yn unrhyw le. Felly mae hynny'n yn amlwg yn dod o reality popeth yn nes.